Là, comme j'ai dit à l'époque, on dirait qu'il y a une famille tchétchène qui est dans le coffre et qui tire à la calache sur les gens derrière. Le pop and bang est énervé. Comme ça, non. Je vous jure, ça m'a donné envie de me l'acheter, cette voiture. Frérot, c'est la caisse la plus violente que j'ai conduite depuis un bout de temps. Un bon bout de temps, même. Quand je siffle sur le côté, c'est que c'est du sale, hein, tu le sais. Quand je siffle sur le Teco, on lui met un petit coup de warning, merci. Quand je siffle sur le côté, c'est que c'est du très très sale. Et là, on est sur du très très sale. T'as vu? J'ai pensé à remercier le frérot qui s'est décalé devant nous, merci, en lui mettant un petit coup de warning.